من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. لبت أخونا أختم
කියවිදිය ආයත්තකුන් අඩුවිගෙන් දියයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ රුස්සවුන් එබයක ලිබිගම්වා අලුතකුන්ගේ සිෆත අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ එංගෙවන්තක කියමන්තරිවා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නහී කුරවවා ෆවා කන්දතක දුරුහලිගම්වා නතිජා ගොතුන් එබෑ මිහුන්න දෙදුනියේගේ බාජ්‍යවරිකන් ලිබෙනවේ බයකමුගා එලාහ් තාලා සිෆ කුරවවා ෆවා මීහුන්ගේ සිෆත නිකන් මේ ආයත් හොගේ අලීගා මිරේ අල්ගොන්න මෙන් මි සිෆතකකි කොබයතෝ අඩුවහාලම හිඟා ඒරුම් මි සිෆත බේනුම් කොග්ගෙන් නොත මි සිෆතක්ගේ zariyaen අල්ගොන්න මෙන්න කීවස් මි මා සිෆත හොගේ අහුලුවරින්න වෙගෙන් හිඟා දාන අධියම අයකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ රුස්සවුන් ලිබේ ෆද බයිකමුගා අල්ගොන්න මෙන් වෙස් වෙගෙන් හිඟා දාන ලොබති අඛුන් ලොබති උඛ්තුම් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ රුස්සවුන් ලිවමකි කුඩ කුඩ ආදායකමෙන්නෝ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ රුස්සවුන් අලකල් ලිබිජ්ජකම් ගවානවා කන්දත්ත වෙගෙන්දාන ගොයි මා නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අලගුණ මෙන්න බයාන් කො දෙවවා ෆාවේ එකලේ ගෆාන අලගුණ මෙන්න දෙවවා ෆාවා ඉර්ෂාදුගා වාගතුම් අල්ලාහ් තාලා අලකු දෙක ලෝබි ඔඩගෙන් ෆිකම් ගවානම උඩුතවුගේ අහුලවරින්න එකන් ಅಂಗವಾನ ಮಾನಕಿ ಮಲಾಯಿಕತುನ್ನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಇಲಾಹು ತಆಲಾ ಎ ಅಳಕು ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ಒಡೆಗನ್ನವಾ ಕಮುಗೆ ವಾಹಕ ಅಂಗವಾನೆ ಅದಿ ಇಲಾಹು ತಆಲಾ ಎ ಅಳಕು ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ಒಡೆಗನ್ನವಾತಿ ಎಬೆ ಕಲುಮ್ಸ್ ಎ ಅಳಕು ದೆಕೆ ಲೋಬಿ ಉಮ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಗವಾನೆ ನತೀಜಾ ಗತುಂ ಎಮಿಹಾ ಯಕಿ ಉಡುತಹುಗೆ ಅಹುಲವರಿಂಗೆ ಅರಿಹುಗ ಲೋಬಿ ಲಿಬಿಗಂ ವಾ ಮಿಹೆಕ್ಕಮುಗ ವೆಗಂದಾನೆ ಹಮಯ್ಯಾ ಯಕೀಗ ಎಮಿಹಾಯಕಿ ಉಡುತಹುಗೆ ಅಹುಲುವರಿಂಗೆ ಲೋಬಿ ಲಿಬಿಗಂ ವಾಮಿ ಹಿಕ್ಕಮು ಗವಾತಿ ಬಿಮುಗೆ ಅಹುಲುವರಿಂಗೆ ತೆರೆಗಾವೆಸ್ ಎಮಿಹಾಗೆ ಲೋಬಿ ಫೆತುರಿಗೆಂದಾನೆ ಎಂಕಮು ಲೋಬಿ ತೆಹುಂ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆ ಮಸೆಕೆ ಕುರಂವಿ ಅಳುತಕುಂಗೆ ಲೋಬಿ ಹೋದುಮ ಕನ್ನೂ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆ ಮಸೆಕೆ ಕುರಂವಿ ಅಳುತಕುಂ ಹೆದ್ದೆ ಫರಾತುಗೆ ಲೋಬಿ ಹೋದುಮ ನತೀಜಾಕೆ ಬೆಗೆಂದಾನಿ ಹೆದ್ದೆ ಫರಾತುಗೆ ಲೋಬಿ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಲಿಬಿಜ್ಜೆ ನಮ ಹೆದ್ದೆ ಫರಾತುಗೆ ಹುರಿಹಾ ಮಖ್ಲೂಗುನ್ ತಹುಗೆ ಲೋಬಿಯಸ್ ಅಳಗೊಂಡ್ಮೆನ್ನ ಲಿಬಿಗೆಂದಾನೆ එහිකමුන් මි දිහ සිෆා අලගුණ මෙන් දස්කො මි දිහ සිෆයා එකීගා නොත එක්ගොත අමල කුරවෙගෙන් හිඟජ්ජකම ගවානම එයි වෙගෙන් හිඟා දාන අලගුණ මෙන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ලෝබි ලිබිගම් වා බයිගොතු ගාවමුගේ සබබු කම්ගා ලොබති අඛුම් ෆරතම් සිෆා එකමුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියායත් තවගා අංගවා ෆවනි තවාදු වෙරිකම් අද අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියායත් තවගා එම්මෙ පුරතම අංගවනි වඉබාදුර් රහ්මානිල් ලදීන යම්ෂූන අලල් අර්දි හවුනා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ගනෝත රහ්මාන වන්ත ඉලාහුගේ අලුන්ගේ සිෆා එක්කමුගා ඉලාහ් තාලා මේංගවනි එබෑමුන්නකි එයි කියමන්තරිකම මඩුමාතරිකම තවාදු වරිකම කීග බිම්මතිගේ හිඟා උල මිහුන් නමානකි දුනියවි හයාංගේ බෑමුන් හේද කුරා හිඳුගා එබෑමුන්ගේ ෆරාතුම් කිබුරු වරිකම බොඩාකම නොත එහෙම් මිහුන් දක්කොල්ලුමුගේ එබ්බෙ සිෆය නුෆෙන්නානකම් මීගේ සබබු අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එහෙන් ආයතෙග්ගා බයන් කොද්දෙවා හව ඉලාහ් තාලා වහී කරවනි වලා තම්ෂි ෆිල් අර්දි මරහා තිබා බිම්මතිගා බොඩාකමයි කීග හිඟා නූලේෂේ ඉන්නක ලන් තඛරිකල් අර්ද වලන් තබලගල් ජිබාල තූලා තිබාය බින්ගන ඵලාලා වදගෙන වෙස් නුදවනේ අදි ಫರುಬದಯಾಯಿನ್ ಹಿಸಾಬಕ ಮಚ್ಚಕ ಬೆಸ್ ನುದವೆನ ಮಾನೇಕಿ ಕಿತಮ್ಮೆ ಕಿಬುರು ವರಿಕಮ ಬೋಡಾಕಮ ಅಕೀಗ ಬಿಮ್ಮತಿಗ ಹಿಂಗಾ ಬಿಂಗ ಅವಳುನು ಕಮುಗ ವಿಯಸ್ ಎಮಿಹಾಗೆ ಕಿಬುರು ವರಿಕಮುಗ ಸಬಬು ಬಿಂಗನ ಬೆಸ್ ಲಿಬೇನ ಗೆಲ್ಲು ಮೆನ್ನತೆ ಅದ ಎಮಿಹಾಗೆ ಬೋಡಾಕಮ ಎಮಿಹಾಗೆ ಮತಿವರಿಕನ್ ದಕ್ಕಂ ಉಳುಮುಗೆ ನತೀಜಾಯ ಗೊತುಂ ಎಮಿಹಾಯಕ ಬೋಡುವಗೆಂ ಉಸ್ವಗೆಂ ಫರುಬದಯಾ ಎಂ ಹಿಸಾಬಕ ಬೆಸ್ ನುದವೆನಯೆ ಎಂಕಮ ಲೋಬೆತಿ ಅಖುಂ ಅಳಗೊಂಮೆಂ ಕಿಬುರು ವರಿಕಂ ಕಿತಮ್ಮೆ ದಕ್ಕಂ ಉಳುನು ಕಮುಗ ವಿಯಸ್ ei hagigatuga Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi libena kamen nun hadiyamaya kiga ilah ta'ala ge alutakunge lobi bes libena kamen nun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam kiburu warwa mihun bodawa mihun duniya matiga ehem mihun dakkolluma pahuga timaki emme molu emme warugada emme rangalu miha kamuga hedigen ehem mihunaki bay nun kamuga dakkagen ule nota eguta gabul koggen ule takabburu werin එබෑමිහුන් නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් බයන් කො දෙවවා ෆාවේ එබෑමු මහ්ෂර කුරවෙනි කුදි කුදි zarrata ගොතුගා කමුගා එහෙන් එම්මෙන් එබෑමිහුන්ගේ හගීගී සූරාගේ හගීගී සිෆාගා මහ්ෂර කුරවේ දෝහුගා ඛියාමත් දෝහුම් කිබුරු වරිවා මීහා බොඩා වගෙන් හුරි මීහා
එහෙම් මිහුන්න වර තිමා බොඩකම ගබූදු කොග්ගෙන් තිමා එහෙම් මිහුන්න වර මායක්කම මතිවරකම දෙකිගෙන් උලේ මිහා එමිහා එදුවහුන් එම්මෙන්ගේ තෙරේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මහ්ෂර කුරබ්බාහුෂි එම්මෙන් නාකිගේ මහ්ෂර කුරබ්බාහුෂි එම්මෙන් නවර මා නිකමති මා කුඩ මඛ්ලූගේ ගොතුගේ මා කුඩ සූරෙග්ගේ හමයාකිගා එහෙම් මිහුන්ගේ ಫಯತ ದಶುವಗೆನ್ನೆ ಮೀಹಾ ಮಹ್ಶರುಗೆ ಮೈದಾನುಗೆ ಎದುಹೋಗ ಹುನ್ನಾನೆ ಹಿಂಕ ಮೀ ಕಿಬುರುವರಿವ ಮೀಹಾಯ ದುನಿಯೆ ಗಾವೆಸ್ ಆಖಿರತು ಗಾವೆಸ್ ಮೀಹಾಯ ಕಾಮಿಯಾಬೆ ನೆಕ್ಕಮುಗೆ ಅಲಾಮಾತೆ ಲುಬತೆ ಹುಂ ದೇವನ ಸಿಫೆಯಂ ಅಳಗನು ಬಲಾಲಾಕ ಮುಗವಾನ ಅಳಗನು ಮೆನ್ನ ಫೆನ್ನಂ ಒತಿ ದೇವನ ಸಿಫೆಯಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಅಂಗವಾಫಾ ಮಿವನಿ ಎಬಾಮ್ ಹುಂಗೆ ಹಿಲ್ಮುವರಿಕಂ ಎಬಾಮ್ ಹುಂಗೆ ದುರುವಿಸ್ನು ಎಬಾಮಿ ಹುಂ ಅದಿ ಮೀಹಕು ದಕ್ಕಾಹಾ ವಾಹಕೇಕ ರದ್ದುದಿ ಮೀಹಕು ಕಿಯಾಹಾ ಎಚ್ಚಕಂ එයා ගොළුම් හුරි එච්චක රද්දුදී නුවත එයා ගොළුම් හුරි වාහක දක්කා නූලනකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියාතෝගා අංගවනි වයිදා ખાතබහුමුල් ජාහිලූන قالوا සලාමා ජාහිලකු තන්දුරු නොදන්න මිහකෝ එබෑමි හුන්නා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ලෝබි ලිවිගම් වා නුවත රහ්මානු වන්ත ඉලාහු ගලතෝංග තෙරෙන් අලකා මුඛාතබ කොෆිකම ගවානම එමිහා රීති වෙගම් වා ගොතක ජවාබු දෙන්නේ නුවත එබ්බස් ජවාබ නොදෙන අල්ගොන මෙන්න එංගේ අල්ගොන මෙන්න මුඛාතබකෝ මීහුන් දක්කා කොම්මෙ වාහකයක අලගොන මෙන් රද්දු දෙම් වෙජ්ජකම ගවානවා එනුම් කම අලගොන මෙන්න කන්නු කුරවෑන මීහුන් අලගොන මෙන්න බෙහෙගොතුන් දක්කා වාහක තනෝත අලගොන මෙගේ කුරිමච්චන් ඇස් දක්කා වාහකත මිවාහකතක රද්දු දී මිවාහතහුගේ ජවාබු දී හදම් ෆෂාකම ගවානවා දෙන් අලගොන මෙන්න එහෙන් කම කුරාක වගුත නොලිබෑන එහෙන් කම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මියාතගා මෙංගවනි ඉලාහ් තාලාගේ ලෝබි ලිබිගම් වාලුන්ගේ සිපේකේ මීහක කුරිමච්චන් ඇස් හඩිහුතුරු බහ මුආමලාත් කුරිකම ගාවියස් ඒනා බුනානේ قالوا සලාමා සලාමේ බුනානේ නුවත එක්වස් ජවාබ නොදෙනේ නුවත රීති බහුන් එමිහා ජවාබ නොදෙනේ එක්ගොතකස් ජවාබ නොදෙනේ තිමායෙන් ඒගේ ජවාබ නොදෙවේ තියන්නෝ එගොතුන් බයි ඉල්මුරින් විදාලුවා ගොතුගා බයි මීහුන් ඇස් හඩිහුතුරු බස්තකුන් ඉල්මුරින් කුරිමතිගා මුආමලාත් කොන් හෙදීමා එබෑම හුන්නා මුඛාතබක ජවාබ දෙපුන්ගේ බදලුගා ඉල්මුරින් විදාලුවා කම ගෑස් පාවේ क़ियामत दोस नुवा नमा तिबा इतिमन जवाब दिनी मुहे माने के क़ियामत दोहा बिरुवति वाते जवाब उनदिनी एंको मी अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लोबि लिबिगम बा अरुगे सिफाय क़ियामत दोस अन्नानकन कबूल कुराती क़ियामत दोहा फुरहिम गुतुगा ईमान वाती क़ियामत दोहं दुनीमती ग दक्काफावा वाहकत होगे जवाब वाहकत के जवाबदारी वान जहनती नतीजा गुतुं दुनीमती ग बेकार वाहक देक्कवुं अल्लाह सुब्हानहु व तआला गे ಅಳುತಕುನ್ ದುರುಹಿಲಿವೆಗನ್ ತಿಬೇನೆ ಹೆಂಕ ಮೀ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆಂಬೆ ಸಮಾಲು ವಾಂಜೆ ಸಿಫೈ ಮೀಹೆಕು ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ದಿಮಾಲ ಬುನಾಹ ಎಚ್ಚಕ ಸೋಶಲ್ ಮೀಡಿಯಾಗ ಮೀಹೆಕು ದಕ್ಕಾಹ ವಾಹಕೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ ಜವಾಬು ದೆನ್ ಹದಾತ್ಕಮ ಗವಾನಮ ದೆನ್ ನತೀಜಾಕೆ ವೆಗನ್ ದಾನಿ ಎಯ ಜವಾಬು ದಿನುನ್ ಫಿಯವಾ ದೆನ್ ಇತುರು ಎಬ್ಬೆಸ್ಕೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಕನ್ನು ಕುರವೇನೆ ಲೊಬೇತಿ ಅಖುಂ ಲೊಬೇತಿ ಉಖ್ದುಂ ಮಿಫಹಕನ್ ಆಸ್ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ್ನ ಫೆನ್ನ ಕಮೆ ಸೋಶಲ್ ಮೀಡಿಯಾಗ ಹಗೀಗತಾ ಖಿಲಾಫ್ ವಾಹಕತ ದೆಕ್ಕುಮಕಿ ಆಮುಕಮಕ ವಿಫಾವಾತಂ सोशल मीडिया देखे हुरिहा वाहकी हकीकत नुवहिंगाद नोत एगे तेरे गिन वाहकी हकीकत नुवदान एहनमस एवाहकत गबूल को एया रद्दुदी एया गुळुमुरि वाहकत दक्कं अदाफ कम गवानम एच्ची होदा बला ए रद्दुदी एक कोनेक एच्ची फनु फियवा दें तुरुको मे अलगुण मेन्न कन्नु कुरवे नेंकम सोशल मीडिया की एई हेगुतुगा बेणुं कुरविज्ಜಿ ವಸೀಲತೆಕ್ಕಮ ಗವಾನಮ ಏಗೆ ಮಂಫಾ ನುಹನ ಬೊಡುವಿಗಂ ವಾಯ್ಚೆ එහෙනමස් ඒගේ බේණුම් හේගොතුගා නුකුරවේකම ගවානම ඒගේ ගෙල්ලුම් මෙස් අලගොන මෙන්න හැම එහා බොඩ එච්චක වෙගෙන් ගදා නැන්කම ලෝබේතේ අඛුන්නා උඛ්තුම් හිල්මුරිකමකි හැමයිකනේ හයාතුගා එක කොනකක බද්දලුවේ වාහක දක්කා උලේරු ගලගොන මෙන් දක්කන් ජෙසිෆයින්නෝ ඒගේ බදලුගා අලගොන මෙ එකනේ මා එකනේ තිබේ මිසමානුගා සෝෂල් මීඩියා බේණුම් කුරා හිඳුගා වෙස් බහෙ බුනලුමුගේ කුරීගා නොත මෙසේජ් එල්ලියේ ෆොනවාලුමුගේ කුරීගා අලගොන මෙ මිස්තාලංගෙ බජෙහෙ මි මෙසේජ් එල්ලියේ ෆොනවාලුමුගේ සවබුන් එබ්බස් ෆාදා යබානතෝ मि मेसेज इल्लिए फोनवालु मुगे सवबम एब्बेस मेक गेल्लु में बेदानतो मि मेसेज इल्लिए फोनवालु मुगे सवबम दें अलगुन मेन्न कुरिमति वाने कोंफद कमेत्तो नोत कोंक हल कमे दिमा बेदानतो मि हिम अलगुन में विस्नालंजे कंदत्ता एंकम लोबेते अखुन लोबेते उख्तु मि आयतो गालीगा हिल्म वरिन बुमा अलगुन में मसके कुरंग बजे हमया कीगा लोबेते अखुन लोबेते उख्तुम मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान को देवा अल्लाह सुब्हानहु व तआला बयान को देवा फावा अनिसिफैकी इलाहु ताला गे लोबि लिबिगम बास अळुतहुंगे अनिसिफैकी एबामे उन्नकी दमु नमाज कुरुमतीगा देमितिबे मिहुन्ने अल्लाह सुब्हानहु व ताला एवगुतेग्गा बरका लब्बाफा वगुते एवगुतेग्गा अल्लाह सुब्हानहु व ताला दुनिये गौड फैबा ओडिගෙන්
timan Allah dannawane kaaku hiye emihege dua timan Allah ijabu ko debba hushime timan Allah ge hadratum faafu fussawun edene kaaku hiye emiheka timan Allah faafu fussara debba hushime reganuge timba kula debaage tereng fahubaya timba kula debaage tereng fahubaya hisaba diuma hakiga Allah subhanahu wa ta'ala duniyege uda faaba odigen mibas wahi kurawwa kamuga nuwata mibahun algon menna mukhatab kurawwa kamuga ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan ko devwa fawe enkaw mi algon men samalu kan denje kame Allah subhanahu wa ta'ala demme kiyevidi ayat hoga wahi kurawwa fawani walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama ibamihunnaki ilahu ta'ala ge lobi libigamba alunnaki qiyam kurumugayya sajida kurumuga reganuge wagutu heda kongule mihunne ehen ayatuga Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ta'ala ya haqiqatuga birwatiwa mihun sifakurabba fawani tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun ibamihunnaki Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi libigamba Allah subhanahu wa ta'ala furihamagutuga iman wa alunnaki ibamihunge arikashita Allah subhanahu wa ta'ala birwatiwa haluga thammati takun ekkari kolla mihunne isnalama Allah ta'ala ilahu ta'ala birwatiwa mihun sibakurabbaha miwani ilahu ta'ala ibamihun birwatiwati ibamihunge arikashita thammati takun regandu wakikolla mihunne ege beenumaki yad'una rabbahum khawfan wa tama'a ibamihun birwatiwa haluga adi Allah subhanahu wa ta'ala bi hadratun libenga ngechakamedu ummidu kura haluga ilahu ta'ala ya duwa kurumatiga demitiu mattake enkamun mi algonu men libigannanje sifa mige emme bodu faadake misifa libigatunga algonu men samalu kan denje muhimmu kandattaken huru lobete akhun lobete ukhtum regandu damunamadan hela yoga nuwata damunamadan nukamuga aves fatisnamada kamuga aves hela hinduga kankuranje goy ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam algonu men bayan ko devwa fawe fatisnamadan helu mattaka algonu men gada alaiba maseke kuramu algonu men fatisnamaduge jamaat diu mattaka nuwata fatisnamaduge wagutuga inamadu ada kuru mattaka gada ala maseken eba kuramu ehennames e namaduge sawaba daruma furihima gutuga libene gote ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan ko devwa fawe kalewan hadith kurawani man ta'arra min al-layli faqal mihaku reganuge nidin heluma fahuga den emiha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mifadan kiyafika mugawanama adiya kiga mifadan kiyuma fahuga subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah den mi zikru emiha kiyuma fahuga den emiha Allahumma ighfirli mifadan timanna faawata fussawa devande nota enun ibaratakum kamuga semiha dua ko fikamuga wanama e dua Allah subhanahu wa ta'ala ijaba ko devane nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani hamaya kiga fa in tawadda wa salla qubilata den algonu men beenun dua kuramwe algonu men ge faawata fussawa devwato algonu men ge deduniyege haya baajwer ko devwato algonu men ge darin islah ko devwato algonu men ge aili gulunta rangal ko devwato algonu menge mujtama islah ko devwato islami ummat jehebawa datitakun e umma salame ko devwato nota enume salgonu men de duniyege baajjewari kaman ediken kura komme duwa kuruma fahuga den emiha wudu ko namaz kuri kamuga wes e namaz wes Allah subhanahu wa ta'ala qabul kurawwane mi imam bukhari riwa kurawwa fa hadith enkamun e bayinge mi ibara mi war muhim ibarat ek nota mi zikr mi war muhim zikr ekkan mi wara muhimma zikru ekkan mi zikru kiyafi kam gawanama ege natija samaiha fonivegen dakam emiha namaz kurumattaka mihele hennama semiha namaz qabul kurevena kanota nunkan yagin kamenne emiha dua kurumattaka mihele hennama emiha kura dua qabul kurabana kanota ijab kurabana kanota nunkan yagin kamenne hennama yagin kan libigatu mattaka nota ege faida hegotuga libigatu mattaka emiha ya oi mage nota hulwa lefawa dore mi zikru kiyo mage henkam lobete akhun lobete ukhtun samalukan denje regano nidin heluma fahuga la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillah
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله hama ekane mi bara kiyala kam gawana mi haya liben faida enko mi damanamada heli kam gawies nota damanamada purmati ga demiti be bay kam gawies samalu kan denje kame e fawga anisifay kam ga Allah subhanahu wa ta'ala mi ayatu ga angawa fa miwani ilahu ta'ala ge lobi libigam wa mi hunnaki ei furihema gotuga ilahu ta'ala ya biruti wa bay kam ga إبامهم بنان كمغا الله سبحانه وتعالى ميايته غانغوا فوني والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إبامهم بنان ايتي من هدواغن قلوا إله جهنم نركاتر بيروري عذاب تمن من سلام كدوا كما تمن من دروه لكدوا شه اهن يتا عذابك يي بودوغن وا بيروري كم بودوغن وا عذابك adhihamayaakiga ee narakaaga sifay kamuga Allah subhanahu wa ta'ala angawani innaha sa'at mustaqarran wa muqama adhitaga demitibuma nurakka tirigamba gellum bodogamba tanek kamuga lubate khum narakan salamu bang dennumaki nabi bekalunga sifay narakan salamu bumuge nota narakaga azabun duru helikod dennumaki sahabi bekalum nota heyulafa salihu alun algon menna dakkawa fawa namunay isnalama nabi bekalun naki Allah subhanahu wa ta'ala ikhtiyar kurabba fawa khas bekalun take ehnamas e bekalun ge sifay kiwes narakaga azabun salamu koddebugen dennewu enkom isnalama algon men aadaga insanu narakaga azabun salamu koddebugedi dannawan jehe minwaru ituru kuranga bajehe nota narakaga azabun algon men bes salam baane kamuge yagin kan algon men hitutere gowage nuwane enkam lobete akhun narakaga azabun salam vedane kamuge yagin kan hitutere ga otumaki ei iman kan emiha ge hitun balika shewa kamuge alamate ehena semiha ge hituga iman kan furihemen ovejje kamuge wanama narakaga azabun emiha salam nuwedaneti emiha ekama birun Allah subhanahu wa ta'ala ya takuraruko duwadanna mundane ani sifaykamuga nota faswana sifaykamuga Allah subhanahu wa ta'ala miyayatuga angawa fawani heda kurumuga wahaka shakkenne Allah subhanahu wa ta'ala ge lobe libigam walunaki heda kungule baye ehna sebamunge heda kurumuge mingane Allah subhanahu wa ta'ala bayan ko devwa fe baye ilahu ta'ala wahi kurawani walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama ebame unnaki ei heda kongule hinduga israf nukura mihunne maneke heda kurumuga haddu fahanla nuda mihunne adihama yake ebame unnaki walam yaqtur wadi heda nuko mubbar kogengule bay vesnune edemedegga ule bayke enkamu heda kurumuga algunmen samalukan denje kame algunmenge tanawaskan huri minbarakon heda kurum evedana war kuda minbaraka ves ehennames heda kurum matiga demihuru maki ei emme muhimmuka nabiyya sallallahu alaihi wasallam algun men devva fawa irshadaki Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga emme lobetikam boduwegen wa amalaki kuda amalek kamuga vies ekame kurum matiga demihun amalu kamuga enkam vedana war kuda etten heda kurame ennames komme mahakwas nota komme haftaik was emiha heda kuram misalaka fasrufi adhirufi kamuga vies takuraru kemiha iba heda kuramun deka hutte nula ehinkam wana memiha ei ekkala Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga emme heyogem wa mihunge tereng himenegem wa miheka vedana enas hagigata balakam gawana memiha ekura hede ki wara kuda minbare ehenamas emiha ge heda kurumatiga demihurun ei emiha Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi hasil kurumattaka kuramunda kame lobeta khum heda kuruma behegotun Allah ta'ala ehen ayatka bayan ko devva hawe heda kurumuge minbar algon men gengulanje he goy ilahu ta'ala wahi kurawani wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kull albast tibage ay tiba kanduraya kega bandanu la hushika maneke eggotaka bes hedanuko mubbaru nukura hushikame adiyama ya kega wala tabsutha kull albast adi tiba ekkon ain huluwa bes la hushika maneke heda kurumuge sawun ekkon aimmate hussas konnu la hushikame enko mi algon men samalu kan denje kame heda kurumaki Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga nuhanu mativeri amale
ehnames heda kurumuga samalukan denje heda kurun ekkum hutta lagames nuwane adi heda kurumuge sababun algonu menge dirulu halaku awaran heda koggemes nuwane algonu menna fahari gadu fa vedana Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge engomaka ekalege faanuge huriha muda ekale faanuge ippuluga huriha heda kura vivahaka ehnames ei Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ge farat ekan qabul kura vikamuge avies ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ehen sahabi bekalege farat ekan qabul nukurva sabaki ekalege faanuge Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ge iman kama ehen sahabi bekalonge iman kama ala kiyewar nuwe hamaya ki galgonu menge iman kama wes ala kiyewar nuwane enkama ei Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ekalege faanu devvi khas huddek kamuga faharge wefa vedane lobete khum anesifa kamuga Allah subhanahu wa ta'ala miyayatoga angawa fawani shirku kuruma duruhiliwane kamuga Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi libigamba ilahu ta'ala ge rahman wanta ilahu ge aluge gotuga sifa kurefawa mihunge sifa kamuga Allah ta'ala angawani ibame honnaki shirku nukura mihun kamuga ibame sifa kurava fawani walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ibame honnaki Allah subhanahu wa ta'ala fiwa ehen ebbes farataka kan kamuga edi dannawane bay nune lobete khun lobete ukhtum shirku kurumaki Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga emme bodu faafa evre bodu faafen insana kunu qur'an ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya sawal kurewunu emme bodu faafe ke koba heye ekale faana jawabu ge ekale faana sawal kurewuni ayyu dhanbi a'zam emme bodu faafe ke koba heye mane ki bimmati ga insana ku qur'ane emme nubayakamaki emme bodogem wa faafe koba heye jawabu ga ekale faana algonu menna bisne fada gotaka hadith kurevi an tad'u lillahi niddan wa huwa khalaqak Allah subhanahu wa ta'ala tiba haddawa fa wa halu gaves ilahu ta'ala ya sharik kurume ehem farataka ilahu ta'ala bayar kurume Allah subhanahu wa ta'ala tiba haddawa tiba nemat devva tiba furihim kurawwa huriha kam tiba devva fa huma ekiga ilahu ta'ala devve nemat beenon koggen den ilahu ta'ala shirku kurun eyye emme bodu faafe ki lobete khum mi algon men samalukan denje kame faharek algon men hitan arafane algon men naki muslimunne algon men nakihinan hiye shirku kurevene lobete khum lobete ukhtum shirku kurevidane gotta warak ginan huredane algon men Allah subhanahu wa ta'ala kame dannawa hinduga ilahu ta'ala kame dennemuga evves farat meduweri koffikamu gawanama ehsabun shirku gatere wadevegen devune maziye balakamu gawanama algon men mujtama teremes pennange bay shirku ge bay amaluta misalaka marwefawa salihu alunge mahanata kariyek gos ebami hunnan algono midannawani Allah dannawa deshe timanne miyone bayyege shifa devuma Allah dannawa deshe timanne dariku devuma Allah dannawa deshe timannage rizqu tanawas koddevuma mi shirku ge amalu tasawbaki darin devuma rizqu tanawas koddevuma mi fada ebbes kamaki marwefawa mihekabes dirihuri mihekabes koddevena kamenno enka mi fada amalu takal gon men durheli wanjehne ei muslim gotuga tibegembes kure vidane shirku ge amaluta ennames ei deenun beru weda fada amalu takkamuga wati emme bodu faafa evati algon men samalu kan denje dobete khun haybana sifa ekkamuga nuwata miya guligen ehen sifa ekkamuga Allah subhanahu wa ta'ala angawa fa wane sifa ke nafsu qatlu nukurum mane ki Allah subhanahu wa ta'ala hurmat ter kurabba fa wa ebbes nafse Allah ta'ala ge lo bilibigam wa mihum e nafse ge hurmatan are nugannane الله تعالى وهي كربني ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق بامهنك حقك نلا الله سبحانه وتعالى حرمت ترك ربافا إبس نفس النمرة مهن سوالك مهساب الله تعالى حرمت ترك ربافا ونفس حقك لاجن مردان هي آية الله تعالى مينغواني حقك نلا بامهن نفس النمرة نهنمس حقك لاجن مردان كمغ mi ibarat nuwata miyatun algon men nebenge ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam e haggaki kubakan algon men bayan ko devwa faybe mihe ku deen du kolla fikam gawanama nuwata sayyiba ku zine ko fikam gawanama nuwata bimmati ge fasad ko mihe kam gawanama e fada mihunna ki ei haggaka lagen meridana mihu ehnames amunnake e mi ebam merumuge haggo Allah subhanahu wa ta'ala devwa fa nuwe ei waki bayaka Allah subhanahu wa ta'ala devwa fawa bar nota waki baykan Allah subhanahu wa ta'ala hawalu kurabba fawa zimmaye algon men amunnaka ekan Allah ta'ala devwa fa nuwe anisifa ekamuga Allah subhanahu wa ta'ala
Allahu Ta'ala ge alun Allahu Ta'ala ge lobi libigam wa mihunga sifa ekamuga bayan kurabba fawan ebamunnaki zine kuruma fahish amalata kuruma durhuli libigam wa mihun kamuga Allahu Ta'ala wahi kurabani wala yaznun ebamunnaki zine nukura mihunne enkam lobe takhun zine kuruma zine kairuma not zine ara ganavidane fada wasilataka efada amalutaka kairumaki ei mige tereng haram kurabba fawa kandatta Allah Ta'ala ge lobi libigam wa alunnaki mi fahish nuba hadihuturukam boduwegam wa amala huriha gotakun durhuli libigam wa mihun lobe takhun zine kurumaki nota bayge terega mi fahish amalu feturigen diumaki ebaamehunge terega ege natija gotum etan nuba kandata ke feturigen dane hadihuturwegen wa amale Allah subhanahu wa ta'ala mi fahish amalu haram kurabbe emme bodu sababaki mige sababun hadihuturwegen wa nubakam boduwegen wa balita feturigen da wasilatekkamuga mikam wegen dati jamaa baba kolla wasilatekkamuga mi fahish amalu wegen dati hamaya kiga nasabu oligen da wasilatekkamuga mi fahish amalu wegen dati adi ailata halal kolla wasilatekkamuga mi fahish amalu wegen dati natija ki mi amala durhili wa mi hekkamuga wa nota durhili wa mujtama hekkamuga wa nama efada mujtama ge terega aman kan qaimu ekwe kama ebbawantakan qaimu gendane ebamunnaki ei nurakkatere balitakun salame begamba baikkamuga wegendane may nabiyya sallallahu alaihi wasallam algun men debba fa irshad baigge terega zine kurun feturijjikamu gawanama maziga nuwata kurige ebbes ummategga nufeture fada nuba balita ebaigge terega feturigen dane kalgun men misnalambi mige korin insani tarikhuga duwahakos aduwefa nuwafada nuba hadihuturukam boduwegen manota gellun denevi balita zine kura mujtamata hoga feturi efada bayyaki ei mieda hisaban airwas shifaen nulibe fada balitakkamuga wegen deum maziga aduwes naha fada balita maziga ebam hunna neegwes ofada nuwata algunmege kaaba fana neegwes aduwes naha fada balita zine kurumuge sawbum feturi ei nubakam boduwegen wa balita kavve ei balita hoga sawbum eta bayge furana gelligen da hindugages zamani ebbes wasilata beenun koggen ege shifaen hodifa nuwafada balita feturugen deum mi fahish amaluge natija enko mi algonmen samalukan denje hekame avvana sifa hekamuga Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawani ebahunnaki ei doguheki nude mihun kamuga Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ta'ala ge lobi libigamba alun sifa kurabba fawani wallazina la yashhaduna az-zura ebahunnaki ei doguheki dinuma durhulibigamba mihun kamuga lobete akhun lobete ukhtum doguheki dinumaki ei mujtamo baba kulla kame paharigga doguheki de miha doguheki de sawbaki emiha ellibe duniyevi manfa ekkamuga wegen hinga dane note emiha ellibe waguti ufalekkamuga wegen hinga dane hennamas ege akhirun natija ki ekkala waguti ufa note ekkala duniyevi manfa ei hama waguti kuda kamekkamuga wegen gos emiha ya akhiruga duniyevi gotum bes etan eta gellumaka ekkala tuguheki ge sawbun emiha kurimatilan dehum emiha ki mujtama terega itubar nuhife mihikkamuga mihum balagannane emiha ki doguvere kamuga mujtama ge emmen terega label wegen dane emiha ki ebbes zimmaen hawal kurunu kamuga wes amanat terikama kiga ekam nukurane fada mihikkamuga emmen balagannane man nabiyya sallallahu alaihi wasallam edduha ko sahabi bekalun nayakiga ishindu wadagen hunnema pahuga ekalege faanu sahabi bekaluna suwal kuravno te bekaluna mukhatab kurava vidalwi ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir te bekaluna timan kalege faanu vidalwi devam hayye faafata hoge terega himene emme bodati faafata isnalava mi kudi aada kandate gewahake ennu faafata hoge terega himene emme bodati hala kolla fada bodati faafata puratama se kale faanu hadith kuravvi ashirku billah Allah subhanahu wa ta'ala ya shirku kurume دون كم مجا كليفان حديث كوبي وعقوق الوالدين ادي ما بفانا نكي من ترومه ام بود تفاوت هو تريغا ام بود فاوك مجا كليفان مينغوي الله سبحانه وتعالى شرك كرم دون ام بود كم مجا بس فلوغا كليفان مينغوي ما بفانا نكي من ترون لوبيت اخون لوبيت اخت ما بفانا نكي من ترومكي حمايك نيغ گلون اخرت غالغون من لبن كمنو ما بفانا نكي من ترومكي ege gellun duniya matimmes algonu menna kurimatilana kame nota duniya matimmes ege raha algonu menna libena kame algonu men maabe faana nukiya mantirwa kam gawanama kommes edduha kon algonu menna nukiya mantirwa bayako
annane nota algonu men e nukiyamantere kamuge sifa dakkane bayko annane e vedana algonu men ge daringe teren bayk kamuga ves e vedana algonu men ge emme gaen algonu men e bayko emme e bayko deke emme lobiwa me hunge faratun kam ves ehin kamun samalu kan den je he mame fana nukiyamantere umaki ege akhiru natija bala kamuga wanama duniya matiga ege gelluma algonu men kurimatlan je hene sifay komekas migota hadith kurama pahuga sahabi bekanu vidaluwani ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi debasfulu hadith kuraviruga ekalefaanu ishinde wadagen lengilawwaganne hunnevi eyafawga de ekalefaanu tankole hamajehilage ishinnawa hadith kuraviye ala wa qawla az-zur ala wa shahadat az-zur doguheki dinume ekalefaanu migota takuraru kuravam gendeve sahabi bekalum vidaluwi timammen bekalum hippulan ara wadagate ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam den ehem vidalu nuwe huttawalawwanama ehaginan takuraru kuravi maneki waras samalukan denje hekamake faharega duniyevi manfaye kattaka nota duniyevi gotu libengoy mansiba kattaka nota duniyevi gotu miheka devengoy gelluma kattaka duniyevi gotu algonu menna libengoy bodu faida kattaka algonu menna dogu heki faharega devidana enames dogu heki dinumaki ei emme bodu faafata hogeteren faafeke wati ekan dukollaf kam gawanama Allah subhanahu wa ta'ala ege badalu emiha dunimatin devwana ekam miheko aragen fikam gawanama Allah subhanahu wa ta'ala ifada miheko duniyamati nikamati kurabana algonu mennahama mujtama taren ifada kitamme misaratu ke fenifa huradane lobete akhun novana sifa ekamuga Allah subhanahu wa ta'ala ilahu ta'ala ge lobi libigam wa mihun sifa kurabwa fawani ebame hunnaki ei qur'an aduwe hinduga ebame hunna asaru kura mihunne kirtu qur'anu ge ayatan ebame hunna aduwijje kamuga wanama egen ebame hunna ibrataken hasaluwa mihunne kirtu qur'an kiyewe hinduga ebamunge hitta madumoliwe madumaya tirwa mihunne Allah ta'ala wahi kurawani walladhina idha dhukkiru bi ayati rabbihim lam yakhirru 'alayha summan wa umyana ebamunnaki Allah subhanahu wa ta'ala ge ayatan ebamun kurimatiga handuma koddeve hinduga kiyewe hinduga biru kamfate ayataka nude mihunne Allah ta'ala ge lobi libigamba alunge sifeki kirtu qur'anu ge ayatan ebamunne iwijje kamugawanama madumaya wegen eyate nota e qur'an aduhan tibu ebamunge sifeki ebamunna ive ayata eggota ebamunna amalu kureveto masekke kurum ebamunge sifeki ebamehun duniyevi kamek kuran tibikamu gawanama ebamun kuran tibikame huttaluma fahuga wahake dakkan tibikamu gawanama e wahaken huttaluma fahuga qur'ana samalu kan denu henko mi algon men samalu kan denje sifai kirtu qur'an aduwe hinduga algon men duniyevi kamek kuran tibiya ekamen e huttale wada kamekkamu gawanama huttalan jehena wahaka dakkan tibikamu gawanama e wahake bes algon men huttalan jehena sabaki kirtu qur'ana kimi ada gechennu Allah subhanahu wa ta'ala kirtu qur'an sifakurwa wahi kurawani law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah subhanahu wa ta'ala min qur'an farubade gemacce baale bikamu gawanama e farubade wes birun viri kudi wegen diyai isnalama farubadeki ega Allah ta'ala dirume bes labba hawa ichenno enamase qur'an ufulumaki kihabodu zimma ekan echbes engete eti bes qur'an ega macce baale vinama qur'anu ge zimma eya hawalu kurunu kam gawanama birun kudi wegen dan henamas insana ge sifeki Allah ta'ala wahi kurabani thumma qasat qulubuhum ebame yafahu ge ebamhum ge hitta haruwegen diye hittan haruwegen diya minbaru Allah ta'ala bayan kurawani hile vureves boda hittan haruwegen de maneke farubadeka vureves insana gehin haruwegen da halat danekan Allah ta'ala bayan kurawa natija ke qur'an asar nukurum e qur'an farubade asar kura hinduga insana ge mehitan e qur'an asar nukura minbara ena gehin haruwegen deum ei qur'an kitamme furihimen emiha kiyawa devunu kamugaves qur'anu ge maana emiha visna devunu kamugaves qur'ana be ilm emiha bayan kud devunu kamugaves egen asar nukura kamugawanama hisabun emiha ge hin haruwa kamuga alamaten e lobete ukhtum Allah subhanahu wa ta'ala mu'minun sifakurawa wani ilahu ta'ala ge ayatan ebamun aduwe hinduga ebamun ge hitta madumaliwa baykamuga ilahu ta'ala wahi kurawani alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا ebamunnaki Allah subhanahu wa ta'ala ge zikru kirtu qur'anu ge adu Allah subhanahu wa ta'ala ge mativerikamu ge wahaka
ebam kærege bayan koddeve hinduga ebam hunge hitta madumolive ebam hunge hitta biruwatiwa mihunne adihama yaki Allah taala ge ayatan ebam hunna kiyawa deve hinduga ebam hunge iman kan ituruwagen da mihunne inkamun Allah taala ge ayatan aduwi den iman kan ituruwagen nuda kam gwanama algonu menge hin haruwa kamuge alamaten Qur'anun asaru nukura kamuge alamaten enkamu lobete akhun lobete ukhtun algonu menge his saaf kuram beenu wa kamuge wanama heyo wahaka heyo etti algonu men adu hanga baje Allah subhanahu wa ta'ala ge foi gina ginan tilawat kuranga baje efen algonu men adu hanga baje ehnnun kamuge wanama ekitam ginan adu kamuge aves asaru nukura halatan algonu men hinga dana dihwana sifa kamuga mi ayatoga Allah subhanahu wa ta'ala angawa pawani ebam hunnaki ei heyolafa salihu darifas kol devun edi duwa kongule mihunne algonu menge tereen komme miheki wes heyolafa salihu darin libuman ede mihun ehnama suwalaki e darin heyolafa salihu darinnan heduma maseke kura hinduga e darinnake heyolafa salihu darin kamuga levun edi Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga kita fahar algonu menna de machanaga duwa kurawunuto shakkene algonu men emmembes algon menge darinnake hewlafa salihu darun kamuga heduma eba maseke kuramu algon menne kurewen komme kamek kurani e darinnake hewlafa rangalu darin kamuga hedeto ehnamas emme muhimmu kamaki duniyari sababuta hoga hefumuge kuriga Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga e darin hewlafa darin kamuga levbun edi Allah ta'ala ga hadratuga takraru ko dennevu miyatoga Allah subhanahu wa ta'ala angawani walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun ebame hunnaki ei mi dua kongule mi hunne e dua ki rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun e allah timammenna rangalu darifas kole devvande rangalu ambin timanna menna devvande adi ebame hunnaki ei timanna menge loluge finikan kamuga lavvande mifadan ebame hunnaki dua kongule mi hunne enko mifadan darinna ambinna darifas kola memmen islahu ko devvun adi dennomaki ei Allah subhanahu wa ta'ala ge lobe lebigem wa alunge sifay enkama algun men ge darin islahu kuram beenum wa kam gawanama takrar ko algun men dua kurang baje Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga ebame hon nota ekudin islahu ko devvun adi lobete khun mi bayan wediya dihe sifa bayka lebigem wa kam gawanama den hisabun taqwa verin namuna ka buman edene nota taqwa veringe namuna eka wuma MMS masake Qur'an isnalama mi bayan ve dia dihasifa mihaka hodaif kam gawanama emihaka ege badalu Allah subhanahu wa ta'ala dunimatin badevva Allah subhanahu wa ta'ala emihaka dunimatega furihama mihaka wumuga sifai badevva Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi livigamba mihaka muga efada mihe vegendane Allah subhanahu wa ta'ala ge mai vegamba suwarugege ahluware kamuga efada miheku vegendane Visnalama Allah subhanahu wa ta'ala miyatoga angavani ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru ebame hunnaki ei surugen Allah subhanahu wa ta'ala gandwarutake devvana mihunne ege sababaki bima sabaru ebame hun ketterivi kamattake ehenkam ebenge mi bayamadi sifa hodumaki mi aada kuda kame nunkam ketterikam mige beenun ebawakam misalaka nikam visnalama hamaikane regadu damunamadan helakam gawanama patisamadan helakam gawanama ketterikamuge sifa emiha gaga nemmihaka e alukan kurumatiga demiyen hurevene darin tarbiyat kurakamuge wanama ketterikamuge intihaya esifa nekkamuge wanama emiha ka ekam furihim gotuga nukurevene hamayaki ga Allah subhanahu wa ta'ala dua kurumatiga demihunna mihekkamuge wanama ketterikan emiha gaga nekkamuge wanama emiha ekam kurumatiga demiyen hurevene ekam Allah subhanahu wa ta'ala miyaya nimmawalava miyangavani ebamuna surga debbe sawbaki bima sabaru ebam hun ketteri kamattake ehenkam ebam hunna suruge wadevunu emme maaganu sobaki mi bayan vedi dihasifa hoduma akiga esifata matiga demetewuma ketteri kama akiga gadala kuri masekkatu natija enkam lobete khum ketteri kamaki ei algon men gaga haru lebbanje sifai ketteri kamaki hamai kan algon menna dati undagu kamaka dimawa henduga algon men kuri nerenje sifai num ege badaluga heyomal kurumatiga demeti ummaga ketteri wanje heyomal kurumuga emihaya ketterika nekkamuga wanama eyamal kurumatiga demi nuhurevena algon menna tafatuta misalita fennan ebuhuri misalaka visnalama hamaken ramadan maha ga algon menna fennane aadiya khilafa mihun heyomal kurumun datam
ehnamas ketterekamuge sifa egeteren ginamehun gaaga netumuge natijaki e kettereka netumuge sababum emi hunna ekkala alukan undagu kamaka begendew ehnamas ketterekamuge sifa hurejjekamuge wanama alukan kurumatiga demi hurumaki fasihekamuge begendane hamayaki ge lobete akhun lobete ukhtun Allah subhanahu wa ta'ala haram kurabbawa kandataka duruheliwa miha skettere wanjehene sababaki shahwattahake nuwata haram kandatahake nafsu edimala miha gendiu mattaka masike kurafada kandatake man nabiyya sallallahu alaihi wasallam surga sifa kurabbawe surga washalegem wani dati undagu kandatakunne adi naraka washalegem wani shahwattaka hin ede huriha kamakunne enkamun hin ede huriha kame shahwatta nuwata shahwattaka eggota amalu kurakam gawanama nafsu ede komme kam kurumatiga demhurejjekam gawanama denge miha ketterekamuge sifa nuhunna natijaka vegendani naraka adimala devefada sifatange miha gaaga hurum enamas emiha dati undagu halatuga huregen ketterekamaya masike kullafikam gawanama emiha ya surge adimala devidane enkamun lobete akhun Allah subhanahu wa ta'ala algonme emmennake hewlafa salihun kamuga lebbunge jalgonmen dua kurang bajhe algonmennake Ilahu Ta'ala ge lobi libigam ba mihun kamuga lebbunge de Ilahu Ta'ala ge hadratuga takrar ko dua kurang bajhe algonmennake kiritu qur'anun asar kura baikamuga lebbunge de Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga dua kurang bajhe algonmennake namaz kurmatiga demitibe baikamuga lebbunge de Ilahu Ta'ala ge hadratuga dua kurang bajhe algonmennake Ilahu Ta'ala ya dua kurmatiga demitibe baikamuga lebbunge de Ilahu Ta'ala dannawange bajhe fahish amalutaka Allah subhanahu wa ta'ala haram kurabbawa kandatakun duruheligam ba baikamuga lebbungedi gada ala algonume masake kurang bajhe dura katar koddevungedi Ilahu ta'ala ga hadratuga dua kura haluga ekam bes algonume gada ala masake kurang bajhe kirtu qur'anu ge manaya madu visna e qur'an tilawatuko e qur'an tadabbur kura baikamuga wungedi algonume gada ala masake kurang bajhe adhema yaakega Allah ta'ala nurussawa komme kamakun duruhelive Ilahu ta'ala russawa huriha amalu takurumatiga demitibe baikamuga levunge dives algonmen dua kurunjehe ade gotuga algonmen demivese bativenje Allah subhanahu wa ta'ala algonmen emmennaki hewlafa salihun kamuga lavva bayan vede diha sifa purihima gotuga lefa wa baikamuga lavva wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh